जों दा मायाव थांनो नागिरदों फोथारा मा खालामनो Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. แล้วजों थांबाय दं माइ गायनो सोरबा सेंग्रा सासे थांबाय दं आयौ हाब्रु फोथाराव थांनो मोनना बोरै मोनदो मोजां मोनदो नो Ini apa ya? Ini Till I get up. Serius tuh bang, ngerti kan sebentar. Ganti mawar. Nih bicara ganti vlog nih owners, bicara di mai kayak ini kan yang jadi. Nih be, nih na bicara be mana YouTube channel dong, angkat description link nanti gendeng senai banjar bay, bicara vlog video mana ya JCB salah ya, bicara ini ya buri. जों दाखालि गायजोबदो न'खरनिफ्राय मैया गायदो नै शिलरा मावदो बिथाङा खिनो आगारनो हायबाय जादों दा जों न' मोनबाय It's caught in the crossfire.